Whai nō te iwi i tēnei wā tonu nei e whakaeke atu ana te tini me te mano ki runga o Ōwae Marae i Waitara kia pōhiritia ai rātou ki te ahurei WOMAD ka tū ki roto o Ngāmotu. Mai rānō i te tau 2003 kua tū te ahurei nei ki roto o Taranaki rohe, ā, i reira a Rapaera Tāwhai i te rangi nei. E rere ana nā Haki ki ngā motu hei tohu mō te ahurei WOMAD. Te tino ngako o WOMAD, ā, kia tae mai te ao katoa ki tētahi wāhi kotahi hei whakawhitiwhiti kōrero, hei whakawhitiwhiti kōrero, hei whakawhitiwhiti taonga. Ki konei ka kitea te ao e whakakotahi mai ana ki te whakarongo atu ki nā momo puoro rerekē o te wā. Engari ko te mahi i tēnei rā he whakariterite. Ko te whaka, te whakapaipai anō i te, i te āhua o tō tātou nei whare, ā, te whakatū pou, ā, te whakatū, ā, me kī ngā, ngā kēti nei. Koinei te wāhi Māori o te ahurei e kīia nei ko te paepae, e kitea ai ko nā ahurea, nā tikana Māori hoki. Ā, ka kite nei a mātou i tēnei mea te, te, ā, te tā moko, ā, arā, te, Ka huri anō ki te taha tinana, te mirimiri, te mahi rongoa me ērā mea. Koinei tētahi o nā atamira tokorima kei konei e tū ana, ā, ko te matapae ake ka pokea katoa te wāhi nei e te 15,000 neke atu tāngata. Tērā tētahi o ngā tino painga ki ahau, ki te kite i ngā, i ngā, me kī, te ao katoa, kia tae mai ki roto nei i a tātou nei o Taranaki. Hei te ono o nā haora i te pō o āpōpō ka tīmata nā mahi ki runga atamira. Rapaera Tawhai, Te Karere.